ñu ră ruai rĭm rĭm mông kơ tơlơi hơdip ană čar kơmar ta hăng anai dŏ ƀlơ̆ng bơngăt. Yua dah tơlơi hơdip kơ phung Yuan rĭm mông tui sua mă gŏ kơ lŏn ala kơ ană ƀôn sang ta pô. Yua anŭn ră anai mĕt wa, gơmơi hmâo mông mơnit mông anai. Mơi hơ̆k mơak ƀing ih krăp lăng asăp mơi ƀlŏng gŭ Dega News anai, brơi kơ ană ƀôn sang ta thâo mơ̆n, ƀuh pơklă. Anai đưm đă ră hlâo dih ayŏng adơi ta, mĕt wa ơi yă ta ka ƀu thâo lu ôh, lĕ ka thâo mơ̆n ôh. Ta lĕ kơ̆n bruă ƀing ñu, ai ñu, bruă ta ai ta. Samơ̆ ră anai lĕ abih bang kơ ană mơnuih ană ƀôn sang ta hơdai djơ̆ abih. Yuan mă sua. Đưm đă ră hlâo dih anai Yuan tlĕ tơdruă prŏng. Kơmrŏng tơdruă lu, kyâo pơtâo tơdruă tôm. Ñu ƀu ka ƀu sua lŏn ƀing djă bruă kơ kơnuk kơna ôh. Lĕ ñu sua, ñu sua lŏn ƀing mơnuih ƀun rin đôč. Anŭn samơ̆ truh thŭn 2022 anai hiư̆m pă ta ƀuh. Mông anai yơh, ta ƀuh yơh, kơ ană ƀôn sang rĭm anih, rĭm plơi. Ur krao čŏk hia yua kơ lŏn ala, ƀing phung Yuan truh mă. Yua anŭn tơlơi anai ñu hrŏč kơ abih bang ayŏng adơi, tơdah ih thâo mơ̆n, bruă anai ñu hmâo tơlơi rŭng lu, bruă anŭn lĕ ñu jing yơh. Yua kơ tơlơi, mơi lĕ ñu jing yơh, yua kơ tah tơlơi anai lĕ hmâo tơlơi rŭng, tar ƀar mơnuih, tar ƀar kwar, mông anŭn lĕ čơpăt kơđi. Anŭn ta lĕ hrơi tăm brơi, tơlơi tăm dih anŭn lĕ, ta lĕ khăt kơđi ka ôh. Yua kơ tơmơi lĕ ka, yua dah ñu mă lŏn ala ka ƀu abih ôh. Yua anŭn ta či mă tơlơi soh tơ ñu jing, gleh mơ̆n. Anŭn truh hơnai thŭn 2022 anai hiư̆m pă lu. Arăng tui duah, tui dlăng, tui kơsem, kơ bruă ñu dŏ pĭt hăng ană ƀôn sang ta, hiư̆m pă. Yua anŭn arăng iâu tơ ñu, tăm brơi tăm dih anai kơ hmâo ruai lu, lu wơ̆t leh, ƀu djơ̆ hơčô kơ ôh, lu ayŏng adơi ta ruai, ƀing phung Yuan truh anai lĕ ñu trŭn pơ anih. Pô Hoa Kỳ dih. Arăng hmâo ƀuah tơpul Yuan ñu ƀuah tơ ñu mơ̆n, lĕ ană ƀôn sang ta ƀuah tơ ñu ĭt hră rĭm anai mông. Anŭn arăng lĕ ih lĕ ih ngă hiam leh tơlơi phiăn, thâo khăp kơ ană ƀôn sang anai yơh. Samơ̆ hră anai mông anai ih kĭ. Leh dơ̆ng hrơi pơ anai pô anai ih mă čăm piêng, pô anai ih mă krư̆ hiư̆m pă lĕ. Anŭn hiư̆m pă, sekadar Phạm Minh Chính ñu lĕ. Ƀu hmâo soh kơ tơlơi anŭn ôh. Anih lŏn čar ƀu hmâo bruă đĭ čar lơi. Leh dơ̆ng mơi mă krư̆ ƀing tơlơi pô đaŏ hmâo ôh. Ih ƀu truh ngă. Tơlơi anai Yuan ia pia ƀu hiăp Yuan anai chuyên cô rích lah. Yuan pia xưa rồi. Tơlơi ñu lợi dụng kơ arăng anŭn. Lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo. Ñu iâu tù nhân lương tâm ôh, kăn hmâo tù chính trị lơi. Samơ̆ ñu lĕ kơ tơlơi anai arăng lĕ kơ ñu tơdah ih hmâo krư̆ mơnuih tù nhân lương tâm. Leh dơ̆ng ih ƀu hmâo mă krư̆ ƀing pơkŏng tơlơi đaŏ kơ găl ôh. Ih brơi ƀĕ hră mơar kơ mơi. Ih ƀuh, mông anŭn ñu ƀu thâo lĕ kơ lĕ arăng ôh. Anŭn ñu lĕ abih bang bruă brơi mă kơsem kơ lĕ. Bruă anŭn mơ̆ng kiăng trung ương ƀu ƀuh ôh, sơkai Phạm Minh Chính lĕ ôh. Ƀu ƀuh ôh tơlơi anai, huĭ dah huĭ ană plơi pla ñu pô, hil nač ñu pô brơi mă kơ lĕ mă kơsem kơ lĕ. Ƀuh ñu mơ̆n. Yua anŭn mơ̆ng anai pơ anăp dơ̆ng mĕt wa, lăm lơ 23 anăp anai, blan 6 thŭn anai. Arăng kiăng iâu tơ ñu, hlơi iâu mơ̆ng anŭn, arăng iâu anŭn, mơ̆ng anŭn, ông Tô Lâm. Leh dơ̆ng Phạm Bình Minh, tơ ñu, grup tơ ñu. Leh dơ̆ng kiăng dơ̆ng pơtlon dơ̆ng, Nguyễn Xuân Phúc, klâo ñu, ñu iâu anŭn, phái đoàn tơ ñu, arăng iâu anŭn pơ anih Hoa Kỳ dih. Anăp anai, ñu mă bruă, hăng tơlơi brơi ñu pơdah abih bang bruă. Tui hăng arăng kiăng pơkơna hăng pơhiăp, sơkai Bộ trưởng anŭn Phạm Minh Chính anai. Djơ̆ sĭt anai kơ mơ̆ tơ anŭn. Pơ ñu lĕ lŏn čar Việt Nam ƀu hmâo krư̆ ƀơi tơlơi pô đaŏ anai. Leh dơ̆ng kăn tơjuă kơ mơnuih rơkâo kơ găl lơi, Yuan pia thông tin tự do kăn hmâo lơi. Ñu lĕ lŏn čar Việt Nam tự do thông tin, tự do báo chí, tự do nhân quyền leh ƀu hmâo áp đặt pô dih ƀôdah pô anai ôh. Anŭn ñu lĕ. Yua anŭn kơ dih anai arăng iâu arăng tơ̆ng kơ ñu. Anŭn ta mơ̆n lăng hơnai lĕ ñu ƀu thâo kơ dih lăng păn ôh. Ñu či păn Trung Quốc. Trung Quốc kiăng ƀơ̆ng lŏn ala ñu mơ̆n. Samơ̆ đảng ñu dŏ. Leh anŭn pơ ñu či păn kơ Mi. Hiư̆m pă Mi, djơ̆ hăng tơlơi bruă kơ găl luật nhân quyền. Hăng tơlơi pôl ană mơnuih, pôl grup lu. Anŭn ta kơ lăng wơ̆t kâo hơdih ih mĕt wa, ta hơ̆k mơak kơ tơlơi anai, arăng hmâo brơi hrơi mông ôh. Anŭn mơi kiăng kơñăm tơ anai lĕ ƀing mơi kiăng tơ ih hmâo pran jua ih krăp lăng, rĭm hrơi mông asăp mơi blung blŭ. Leh rĭm mơnit mông ƀu djơ̆ riêng asăp mơi anai wơ̆t kơ asăp tơlơi Yuan. Mơ̆ng anŭn, Đài Hoa Kỳ, Đài Á Châu Tự Do, anŭn ñu iâu đài quốc tế anŭn. Đài RFI, lơ đài pơkŏn ih ƀu lui lăng mơ̆, huĭ dah ñu ruai anŭn, ñu hmâo sai lệch biă. Pơ thông tin ñu yua đài Á Châu Tự Do, đài Hoa Kỳ, đài anŭn, chứng thế giới chấp nhận. Brơi ih lăng anŭn ih thâo. Laih dơ̆ng hăng tơlơi pơhing anai lĕ wơ̆t ană čơrê bê đa đeh. Lu, hăng tơlơi pơdah đĭ ih lăng, ih mưn ih ƀuh yơh. Bruă. Yua anŭn mơi hmâo pơdah mơi dŏ anih ataih anŭn bruă kơt mơi dưi ngă. Mơi mơthưr đĭ kơ ană ƀôn sang ta brơi ih ƀuh pơmĭn, thâo klă, abih bang bruă hơdip ta anai. Ƀing ih anăm pơmĭn ôh lĕ ih kơ mơak laih, tơlơi đaŏ rơngai laih. Ka hmâo tơlơi rơngai. Đa lĕ tơlơi đaŏ ta anai lŏn ala ta hmâo laih. Kơt ta kiăng tŏ. Ka ôh yơh anai. Tơlơi hơdip ta pô. Ta ƀu lĕ yua dah ta hơdip lăm mơnuih ta hơdip. Hmâo amĭ ama, hmâo ană bă anai yơh, hmâo ană čô. Anŭn ta thâo hơdip. Tơdah ih hơdip ha čô ih kơ ih čang. Ta hmâo čang sa mơta tơkŭt ôh. Yua dah hơdip hơdip kơnung djuai. Ta hơdip mơ̆ ƀu thâo abih ôh mĕt wa. Tơdah ih hơdip mơ̆ng anai ih djai đŭt ih mĭn hmâo ôh. Anŭn čang či ta hơdip, ta ngă ngă. Čang či ta hơdip, ta pơhiăp đĭ hăng tơlơi gêh gal. Yua mơnuih hơdip lăn anai. Anŭn mơnuih lu lă mơnuih mơ̆n. Tơpul lu lă tơpul mơ̆n. Samơ̆ abih bang ta lăng tơpul ƀai pơkhăp kơ ană ƀôn sang. Tơpul ƀai thâo mơthưr kơ ană plei pla kiăng kơjăp mơ̆ng tơlơi pơmĭn. Đĭ piar mơ̆ng tơlơi sĭ blĕ, đĭ piar mơ̆ng tơlơi pơhing ƀơ̆ng grăp rơmô. Yua anŭn yơh tơdah. Abih bang kơ tơlơi anai tơ kơ mơi ruai lơdŏng mơ̆ng anai pơ anăp. Brơi ih thâo mưn. Anŭn anai ƀing ih anăm pơdŏp ôh, mơ̆ng anai pơ anăp arăng kiăng trŭn tơ ih, samơ̆ hrơi mơi ƀing kiăng lĕ ôh, mơi ƀu thâo ôh. Yua kơ lĕ, mơi thâo khả năng arăng ƀu brơi mơi lĕ brơi ôh, brơi huĭ tơ ih rŭng. Sa. Dua lĕ, ih huĭ tơ ih muč mač tăng tơ ih. Mă mơ̆ng ih muč mač tăng tơ ih anai yơh, rŭng răng tăng tơ ih anai yơh, ih anŭn lĕ ƀơi kơnuk kơna Yuan. Laih dơ̆ng ngă sat kơ ană ƀôn sang plei pla ayŏng adơi kơ ta pô mơ̆n. Yua anŭn tơlơi anai mơi kiăng brơi ih thâo ƀuh klă. Lăng pơñen. Laih dơ̆ng ih khŏm hơpran sua ih jing pô phŭn pô lăn. Wơ̆t kơ mơi pô. Ƀu djơ̆ ih lĕ arăng nao mă krŭ, nao krŭ ih ka, arăng yap ih, yap arăng, arăng yap ih krŭ krŭ, hmâo mơ̆n wa. Mă mơ̆ng sơdai 10, 50, 67 thŭn. Ƀuh arăng tŭ juă anŭn. Laih ih tŭ ơ hrŏm pit. Laih dơ̆ng arăng yap ih sa čô mơnuih tŭ laih. Yuan pia ủng hộ anŭn. Yua ƀu djơ̆ ih đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, arăng yap ih krŭ, ih dŏ hơpŭ sang tơ mơ̆n. Sĕp ih hiăp tơlơi tơpă, arăng yap ih krŭ mơ̆n mĕt wa. Ih hiăp, ih lĕ, ntô arăng tơña hiư̆m pă lĕ ră anai ih hơdip lĕ. Lŏn ala ih hmâo mơ̆n. Mơ̆ng anŭn ih lĕ, hơnai ih lăng yơh, pơčơ̆ dih kyâo, mơi djel kyâo. Pô pơtâo mơi abih ñu mă sĭ, lŏn ala mơi ngă lŏn ala hma ƀu hmâo ôh. Tơlơi anŭn arăng yap ih jing sa krŭ. Jing thâo khăp kơ ƀôn sang ih pô, ih thâo khăp kơ ană bă, thâo khăp kơ čô čĕ ih yơh lĕ, mĕt wa. Yua ƀu djơ̆ djă phŏk tuang, ƀu djơ̆ djă thŏng rơbăk, ƀu djơ̆ djă kê ih nao ur krao ƀăng rôn. Arăng yap ih krŭ hmâo ôh mĕt wa. Anŭn tơlơi anai ta tơ mă pran kơ ană ƀôn sang ta hơnai brơi ih thâo mưn tơ anŭn. Yua ih thâo mưn anŭn kah, ih thâo pơjing kơ bruă jing tơpul krŭ. Mi kơ lĕ krŭ ta lĕ tơpul čơrê lĕ. Mă ih hmâo tơpul hiư̆m pă, arăng mơ̆ng anai yơh, arăng čơmă bruă pơ kơ ta, arăng kah. Ta lĕ tơpul hiam hăng tơpul sat. Anŭn ta thâo tơpul hiam tơpul sat. Tơpul sat čơ, pô hmâo rơngiao, ñu gŏ lŏn ala, pô anih lŏn tăp ngui ta, lŏn tăp ngui dih, pô anŭn jing tơpul sat yơh. Pơ ta hơnai pă, ta ih ƀuh, ih lăng ih anai čơrê bê ta, mă mơ̆ng rơnŭk đưm ih pham ñu, mơ̆ng ơi yă, ih biă khom tơ ta đưm. Ta hmâo gŏ lŏn ta ôh mĕt wa, ta tĭ. Ta, người dân bản địa, ta là người dân tại chỗ, người dân dậm chân tại chỗ. Ta hmâo đi sua čar dih, sua čar anai. Abih bang kơnung mơ̆ng ala anai arăng nao ngui pơ ta, ƀơi arăng kiăng mă lŏn ta, arăng kiăng lŏn ta djai yua kơ lăk arăng đuč. Ta djai pơ arăng, pơ ala pơ arăng. Sang anŏ ta pô mơ̆n, plei pla ta pô mơ̆n, čư̆ hiăng kreng pơtâo ta pô mơ̆n, dram gơnam lŏn ta, lŏn tăp ngui ta pô mơ̆n. Hiư̆m pă lĕ. Ta nao djai pơ arăng, arăng. Laih anŭn klŏ pơtâo ta pô. Kyâo pơtâo ta pô, kơkuh tŏh ta pô, samơ̆ arăng nao sĭ, arăng nao blơi. Ih ƀuh Yuan anai. Yuan ñu nao rơi mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn ta Yuan pian hai bàn tay trắng đuč, ih ƀuh yơh. Samơ̆ ñu trŭn pơ ta lĕ ñu hmâo lŏn sĭ đĭ ñu. Ih lăng, tơlơi anai găl hơbŭ. Lĕ ñu trŭn pơ ta dơ̆ng. Ñu đĭ tŭ blơi gơnam ih ñu mă brơi ih. Gơnam ih pô yơh pơdai ih pô ñu wăl brơi. Dah ih sĭ kơphê, kơphê ñu mă kơ brơi kơ ih. Ih ƀuh yơh. Ƀơi anai ih ƀuh. Ñu đah đong, ñu brơi ih thâo. Kiăng tơlơi hăng tơlơi phiăn, ană mơnuih. Ñu nao sang ta, ñu khŏm lŏ gŭ, lŏ gŭ kơ sang ta. Laih dơ̆ng kơ ih kiăng sĭ kơnăm, ih mă mơnơ̆ng anŏ ih, ƀôdah kơphê, ƀôdah pơdai, ƀôdah tiu. Ih mă kơnơ̆ng ih pô, laih dơ̆ng kơlô ih pô, laih dơ̆ng ih mă pơdai brơi ih pô, ih kơ pơđĭ ih pô mơ̆n. Kă kơlô ih pô mơ̆n. Anŭn ñu. Anai hmâo ôh, dram gơnam ta mơ̆n ñu djă kơlô ñu mơ̆n, ñu pơkă pơ ta. Laih dơ̆ng dram gơnam ta lĕ ñu mơ̆n yŏng, ñu sĭ. Ñu mă tơm, ñu lăng, brơi ta ñu mơ̆n lăng, kơ ta kăn ñu ƀu lăng mơ̆n đah ƀu. Tơlơi anŭn mơi kiăng pơđung đĭ, hăng tơlơi ruă ruê, kơ rĭm mơnit mông, kơ brơi ană ƀôn sang ta ƀuh. Thâo krăk, klă, ƀuh pơñen. Kơ tơlơi anai ayŏng adơi. Lu mơta ta ƀuh ayŏng adơi ta hơnai tŭ čuk jơlan, tŭ tơwăl, hăng tơlơi bruă ngă. Laih dơ̆ng hăng tŭ tơwăl, kơ bruă tơlơi đing tŭ tơwăl. Bơni ta ƀă anih ta.